Hello ripengrang, nisenggipa sakantikon rimchaksotai iani gitalgipa video-ona. Degimina, da·alni video-de anga na·simangna ge·sa ian job card-ni gimin video-ko ra·baha. Jemangan job card number double aro uamangara ua job card number-chira kam ka·engama ka·jaengama ia gimikko na·simang maikai check ka·gen. Mitamde saksaan job card number ge·gni ge·gittam dake tariemingna uno tangkarangko watamo. Tangkarangko wata aro ua job card number double tarigiparangkora jakkalengama jakkaljama na·simang maikai check ka·gen, ia gimikkon na·simang ia video-o nikangna gita man·gen. Uni gimin na·simang iarangko nina gitade an·tangni phone-on nina gita man·aigen. Saksao badita job card number donga, iako na·simang check ka·na gita man·aigen. Aro iade jakkalgijagiparangni video-sa ong·gen. Means-de iano job card number double kuliemingna sawarang jakkaljaenga ia double job card number tarigiparangkora, iakosa na·simang nina gita man·gen. Uni gimin an·ching da·o video-ko joljol niangna, na·simangba an·tangtangni phone-on nina gita man·aigen. Hai an·ching da·o video-ko joljol niangna. Ripengrang, da·ode na·simang ia gimikko ninade na·simang an·tangtangni phone-on nina gita man·aigen. Sawa sawa job card number double kuliemingna badiako jakkalenga, badiako jakkaljaenga. Degimina na·simang, na·simangni phone-o Chrome-ko jakkalbone. Sakantini phone-oan Chrome-de dongabamo. Degimina na·simang iano search ka·bo, search ka·engon da·ode na·simang iano nikna gita man·enga. Gram Panchayat, na·simang ianon click ka·bone, Gram Panchayat-o. Iano click ka·ani ja·mano da·ode na·simang ianoba click ka·na gita man·aigen, ianoba man·aigen, ianoba man·aigen. Anga ia first-gipao click ka·atengane. Degimina da·ode na·simang iano name seako nibo, anga na·simangna sale on·ataigen. Ia dal·prete anga name see on·atengane. Ia generate reports na·simang iano click ka·na gita nanggenne. Iano click ka·engon da·ode na·simang iano state-ko select ka·bojok. Meghalayani ong·ode an·chingde Meghalaya ong·gen. Assamni ong·e nigiparangde Assamni, Manipur, Mizoramni ong·ode Mizoram mo. Degimina Meghalaya ong·ode ia Meghalaya donga. Iamo, ia Meghalayao na·simang click ka·na gita nanggenne. Da·ode click ka·atani ja·mano, da·ode anga zoom ka·e mesokatna. Ia, da·ode iano state-de Meghalaya ong·katjok, degimina iano financial year, district, block, panchayat. Da·ode ia gimikko na·simang select ka·na gita nanggen, skanggipa financial year. Da·ode 2024-25 iako choose ka·ataibo. Degimina district-de na·simang badia district-ni, na·simang an·tangtangni district-ko iano select ka·bone. Select ka·ani ja·manode block. District-ko select ka·engon district ge·sao badita block donga, ua bon·en ong·katgen. Degimina da·ode iano na·simang, na·simangni block-ko select ka·bojokne. Select ka·ani ja·manode da·ode panchayat. Panchayat-de na·simang iano an·tangtangni songko choose ka·na gita nanganokne. District ia ge·sao, block ge·sao badita song donga, ia gimikan bang·en ong·katgen. Degimina na·simangni songko iano sandibo, anga da·o sandiatenga. Sandimingna na·simangni songko iano choose ka·bone. Choose ka·ani ja·mano gimikko fill up ka·ani ja·manode iano proceed-ko na·simang nikna gita man·enga. Iano click ka·atbojok. De, da·ode ong·jok. Degimina iano na·simangna option bang·a. Degimina da·ode ia number 1-gipao job card registration na·simang iani, ia bang·gija zoom ka·atenga anga. Ianiko na·simang nikna gita man·gnok da·ode ia number 2-o ne. Ia number 2, job card not in use gipako na·simang nikna gita man·engabamo. Name nibo seako, ino bang·an, nianirangde bang·an, degimina ino seako name nibo job card not in use gipao na·simang gnigipa nambalko click ka·bone. Ia namen zoom ka·e mesokatenga anga, ia gnigipa nambalko Ia tick-tako na·simang iano su·depataibone. Da·ode anga iano click ka·atengjok. Indakemingna da·ode iano na·simang nikna gita man·enga. Iano ian job card double double tariemingna ian jakkalgijagipa job card number-rang ne. Da·ode anga saksani bimingko mesokatna jekoba. Da·ode anga iano zoom ka·e mesokatnamo. Da·ode iano na·simang nikna gita man·enga, Boro Marakgipamo sakgnibamo. Biming ge·gni donga. Ia ge·sa, ia ge·sa. Indakemingna job card number-ko niatna da·o. Apsan ong·ama ong·ja. Indakemingna da·ode ianode 17, indakemingna iano 37 A ne. Ian dake job card double double ge·gni ge·gittam kuliemingna iano jakkalgija donchipa, bisongkode aganna gita man·jamo. Basakoba ia job card-onaba ka·naba donga, ia job card-onaba ka·naba donga. Iarangkode jakkaljajok. Indakemingna ianode jakkalgijagipani job card number-rangsa double double kuliemingnamo. Da·ode bang·a iano. Bimingkode anga bon·ede mesokatjawa. Indiba job card number-kode anga mesokatenga. Sakprakninmo. Da·ode bang·en ianode double double donggipa rasa na·simang nikna gita man·engamo. Ian dake na·simang check ka·na gita man·gen. Da·ode iano sawa sawa job card number double taria. Iarangko na·simang check ka·na gita man·gen. Indiba iarangde double tariomangba iade jakkalgijagipa job card number-rangsa ne. Jakkalgijagipa job card number-rangsa, jakkalgiparangkode na·simang iano nikna gita man·gen ne. Jekon job card number jakkalengachim, ukode saksasan nikaigen, aro job card number-ba ge·sasan nikaigen. Da·ode iano number 4-o click ka·atbo iano ne. Ian na·simang click ka·atbo number 4-o, job card employment register na·simang iano click ka·atbo ne. Iano click ka·atengode, da·ode iano biming saksani job card number ge·sa. Iade jakkalgipa rara. Na·songni nok maibao, job card songsao badita sak donga, ian na·simang nikna gita man·gnok. Aro na·simang iano job card number gimikkon, jakkalgipa gimikkon na·simang nikna gita man·gnok. Ian dake na·simang check ka·grikna gita man·gen ne. Jemangan nina gita am·engachim, na·simang ian dake an·tangtangni phone-oba check ka·na gita man·gen ne. Andakemingna na·simang check ka·e rona sikenchim ong·ode, na·simangni songo saksa mande badita job card number donga. Iarangko na·simang check ka·e rona sikenchim ong·ode, an·tangtangni phone-o check ka·e rona gita man·gen. Ia video-kosan anga na·simangna dal·de tariataia. Uni gimin ia video-ko namnikenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·bo, gitalgipa mande ong·genchim ong·ode, indakemingna video-ko ningon like ka·na gita gualpanabe. Da·alni video-de iasan, ia video-ko chakchike nianina nisoenggipa sakantikon mitela. Bye bye.